Nnuba Mizan Lḥeqq tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Acu teqqarem, ncallah neɣ wala lḥemdullah? Yenna-yi-d baba yiwet tikkelt, a Werdiya, tidet telliḍ d illi? Nniɣ-as, ncallah a baba. Amek teqqareḍ ncallah? Ɛni ur tesɛiḍ ara tteḥqiq deg wul-im belli telliḍ d illi, i d-yenna. A baba, ila kra deg wul-iw i yeqqaren keččini d baba, i s-ǧawbeɣ. Ula ḥedd ccek, d ṣṣeḥ ɛni tesɛiḍ tteḥqiq deg wul-im ɣef ddeɛwa-agi? Nniɣ-as, anɛam a baba, ssneɣ telliḍ d baba, ɣur-i tteḥqiq deg wul-iw ɣef ayagi. Lḥemdullah. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma. Imi tellam akked lmumnin n Ṛebbi, acu teqqarem kunwi? Iɛfa-yi Ṛebbi, ncallah, wala iɛfa-yi Ṛebbi, lḥemdullah. D tidet d lmumnin ay nella akkit, lakin iban-d lxilaf. D lxilaf-agi i aɣ-yettɛawanen ad nefhem lmufid. Kul lmumen lazem ixeyyer iman-is. Ṛebbi ur yettḥerris yiwen, lameɛna ɣef agzam ara yuqem kul yiwen deg wul-is, i iɛelleq mačči kan lefṛaḥ d lbaraka ara yesɛu dagi deg ddunit, d agzam-agi ara yeqḍun anida ara yesɛeddi laxert-is. Ulac yiwen deg ddunit ur nettqellib ara amkan deg lǧennet. Mkul yiwen yebɣa ad yesɛu ttaḥqiq belli ttuɛafan-as ddnubat-is. Iḍ-agi, akked lǧemɛa i d-iteddun, ad nmeyyez amek i yezmer lmumen ad yesɛu ttaḥqiq belli yesɛa amkan deg lǧennet. Acu teqqareḍ kečč? Acu teqqareḍ kemmini? Ɛni teqqareḍ Ṛebbi iɛafa-yi, ncallah? Tesɛiḍ ccek ɣef wayagi? Neɣ tzemreḍ ad tiniḍ s ttaḥqiq, lḥemdullah, ssneɣ Ṛebbi iɛfa-yi ddnub-iw f wudem n Lmasiḥ. Ma tzemreḍ, ihi ul-ik yeččur d lefṛaḥ d lehna. Waqila ulac axxam deg tmurt n Leqbayel ur nesɛi ara tabanket ɣef tettɣimam zdat lkanun. Tabanket-nni i nkun ters ɣef rebɛa. Wissen acḥal yid-wen i yeẓran tabanket yersen ɣef tlata iqejjaren. Tin am tagi ur tettengugu ara maḍi. Llant tlata leḥwayeǧ seg wawal Ṛebbi ɣef i yezmer lmumen ad isbedd laman-is s tteḥqiq, iwakken ur d-ittali ara ccek deg wul-is, ur ittengugu ara. Amezwaru d awal Ṛebbi i aɣ-iḥeqqeqen belli win yumnen s Mmi-s Ṛebbi yesɛa cchada deg iman-is belli yesɛa tudert n dayem d lɛafu n ddnub. Akken sɛiɣ ttaḥqiq deg wul-iw belli lliɣ d yelli-s n baba. Lḥaǧa tis snat ɣef i yezmer ad ittkel lmumen, d ayen i yexdem fell-as Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittbeddil tikli n win i t-iqeblen d ameslak-is. Lḥaǧa tis tlata, lmumen-nni yesɛa deg wul-is Ṛṛuḥ Lqudus i icehden i lmumen-nni belli iɛeffa-yas Ṛebbi. Amezwaru, acu ara yexdem bunadem mebla awal Ṛebbi? Ṛebbi d tidet ur yettskiddib ara. Ulac win i izemren ad ixlef awal-is. Daymi i yezmer ad ittkel lmumen n Sidna Ɛisa ɣef awal-agi s tteḥqiq. Yiwen n ṛṛasul isem-is Yeḥya, iddan d Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, yenna-d: "Ketbeɣ-awen leḥwayeǧ-agi iwakken ad tissnem tesɛam tudert n dayem, kunwi i yumnen s yisem n Mmi-s Ṛebbi." Ifka-yaɣ-d Ṛebbi tudert n dayem. Tudert-agi tella deg Mmi-s. Ulac ccek deg imeslayen-agi. Win itteklen fell-asen ur d-iqqar ara Ṛebbi iɛeffa-yi, ncallah. Iqqar: "Lḥemdullah, sɛiɣ ttaḥqiq belli iɛeffa-yi Ṛebbi imi ttekleɣ ɣef lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ immuten ad imḥu ddnub-iw." Igad irkul iqeblen Sidna Ɛisa, Ṛebbi ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw-is, alaxaṭer deg-s ittak-asen lɛafu n ddnub d tudert n dayem. Ula ḥedd ccek, ulac lxuf i win itteklen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer d Ṛebbi i t-id-iqqaren deg wawal-is. Amek ssneɣ sɛiɣ lɛafu, yenna-t-id Sidna Ɛisa, deg lǧennet ad kecmeɣ, yenna-t-id Sidna Ɛisa. Ula ḥedd ccek, ulac lxuf, mi ssneɣ annect-a. Awal-is ittdumu dima, yenna-t-id Sidna Ɛisa. Ma nuɣal ɣer lmital-nneɣ n seglina ɣef tbanket yersen ɣef tlata iqjaren, aqjar amezwaru ɣef i yezmer ad ittkel lmumen s tteḥqiq d ayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ṛebbi d tidet, ṣṣaddeq diɣen. D wayen yettkemmilen ayen i aɣ-d-yewɛa deg wawal-is. Lḥaǧa tis snat ɣef i yezmer ad ibnu lmumen s tteḥqiq d lefdi n Sidna Ɛisa. Kunwi s inselmen, ussan-agi tɛeggdem lɛayed tameqqrant. Ɛni tesɛam tteḥqiq belli ikerri-nni ay tezlam imeḥḥa ddnubat-nwen? Teqqarem, ncallah, ma yebɣa Ṛebbi. Nekni s imasiḥiyen nezmer ad nini s tteḥqiq, lḥemdullah. Ssneɣ Ṛebbi iɛafa-yi, imi umneɣ immut fell-i Sidna Ɛisa, izimer Ṛebbi, ifkan iman-is ɣef ddnubat irkul medden. S tteḥqiq nettaṭṭaf deg imeslayen-nni seg wawal Ṛebbi qqaren, ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik immut i ddnubat-ik, iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Deg wawal Ṛebbi nezmer ad nɣer yiwet tḥekkayt deg wayen yeḍran lweqt n Musa, lweqt mi lǧens Ṛebbi ɛeggden lɛid. Taḥkayt-agi tella lmital n ddeɛwa-agi. Ṛebbi yumer-as i Musa ad sen-yini i wat lǧens-is ilan d aklan deg yiwet tmurt, belli ass wis 10 n ccher-nni, mkul axxam ad izlu izimer seg uquḍar-is. Izimer-nni yessefk-as ad iṣfu, ad yili mebla tinqiḍt. Ad jemɛen at uxxam armi d lmeɣreb n wass wis 14 n ccher, dɣa ad t-zlun. Bab uxxam ad iddem idammen izimer-nni, ad ten-iḍellu ɣef teryaǧt d tigujda n tewwurt n uxxam-is. Iḍ-nni, ad ččen aksum izimer i yimensi n lɛid, mkul yiwen deg uxxam-is. Kul yiwen ad iheggi iman-is i ubrid, imi azekka-nni Ṛebbi ad yerreẓ icidan n wat lǧens-nni, ad ttuserrḥen, ad ffɣen seg tmurt-nni d leḥrur. Ṛebbi yenna-yas i Musa, iḍ-nni ara ččen imensi n lɛid, ad ɛeddiɣ sennig tmurt, ad wteɣ s lmut amenzu seg mkul axxam, anida ur ttwaliɣ ara idammen izimer ɣef teryaǧt d tigujda n tewwurt. Ad ɛeqleɣ akkenni belli at uxxam-nni ur yettaggaden ara, ur ttamnen ara awal-iw. Iḍ-nni amenzu n uxxam, iffeɣ-d netta d baba-s, iferrej akken iddem baba-s idammen izimer, ad ten-iḍellu ɣef teryaǧt d tigujda n tewwurt n uxxam-nsen. A baba, i s-yenna, amek ara ssneɣ mebla ccek ur ttmettateɣ ara iḍ-agi, mi ara iɛeddi lmelk lmut? A mmi, muqel, i s-yenna baba-s. D idammen-agi i iḥeqqeqen belli ur tettmettateḍ ara. A baba, ur gganeɣ ara iḍ-agi. Ataya ttergigiɣ ayagi s lxuf, ugadeɣ ad mmteɣ. A mmi, i s-yenna baba-s, ur ttagad ara, alaxaṭer d Ṛebbi i d-yennan, mi ara ẓreɣ idammen ɣef tewwurt n uxxam, ad ɛeddiɣ sennig-s. Wid irkul ilan seddaw ssqef-nni, ad ṭṭsen di laman. Ṛebbi ur izmir ara ad inker awal-is, ur yettkiddib ara. Aytmaten d yessetma, ɛni tfehmem lmital-agi? Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is, mačči s idammen n lmal, lameɛna s idammen-ines i d-yerbeḥ fell-aɣ Lmasiḥ lefdi n dayem. Idammen n Lmasiḥ isqeddmen iman-is mebla lɛib i Ṛebbi, ad iṣfu ulawen-nwen seg lefɛul immuten, iwakken ara tɛebdem Ṛebbi lḥi. Idammen n Sidna Ɛisa, izimer Ṛebbi, ṣfin-aɣ seg ddnub akk. Ṛebbi mi yettwali lmumen iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is, ad t-iɛfu f udem n win i d-iceggeɛ ɣer ddunit, ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat n medden irkul. Sidna Ɛisa Lmasiḥ immut fell-ak, a gma. Sidna Ɛisa, izimer Ṛebbi, immut ad imeḥḥu ddnub-im kemmini, ay ultma diɣen. Ma tqebleḍ lefdi-ines, ma tumneḍ awal-is, ur tettbeddayeḍ ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ad tɛeddiḍ ɣer lmut, seg lmut ɣer tudert n dayem. Deg Sidna Ɛisa, Ṛebbi yerra-yaɣ-d akk d leḥrur seg icidan n ddnub. Inna-t-id Ṛebbi deg wawal-is, daymi i d-iqqar umasiḥi s lefṛaḥ d ttaḥqiq, lḥemdullah, iɛeffa-yi Ṛebbi. Amnet ad tettuselkem, inna-t-id Sidna Ɛisa. Leɛfu ass-a ad tqeblem, yenna-t-id Sidna Ɛisa. Ulaḥedd ccekk, ulac lxuf, mi ssneɣ annect-a. Awal-is ittdumu dima, yenna-t-id Sidna Ɛisa. Seg wasmi iqabel bunadem Sidna Ɛisa d ameslak-is, tettbeddil tikli-ines. Acuɣef? Alaxaṭer ass-nni i yeṣfa wul-is s idammen n Sidna Ɛisa, izimer Ṛebbi. Ṛebbi yettrusu deg wul-is Ṛṛuḥ Lqudus. D Ṛṛuḥ-nni i icehden s ṛṛuḥ n lmumen belli ttwaɛfan-as ddnubat-is. Tmektamt-d tbanket-nni ibedden ɣef tlata iqjaren. Tbanket-nni ur tettengugu ara. Ataya ihi lḥaǧa tis tlata iḥeqqeqen i lmumen belli ttwaɛfan-as ddnubat-is. D Ṛṛuḥ Ṛebbi i t-izedɣen i icehden s ṛṛuḥ lmumen-nni belli iɛfa-yas Ṛebbi. Lebɣi lmumen-nni mačči ines tura, ittuɣal d ayla-s Ṛebbi. D Ṛṛuḥ Ṛebbi i t-izedɣen, ittbeddilen tikli-ines. Seg wass-nni yesɛa tazmert ad d-yaɣ lumuṛ Ṛebbi, ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ixdem lxir i wid i t-ixedmen ccer. Izmer seg wass-nni ad isemmi Ṛebbi d baba-s. Issen ittḥessis i tiẓilla-ines, mi ddnub-nni i t-iferqen yid-s zik ikkes. Akken ittwakteb, Ṛṛuḥ s yiman-is icehhed d ṛṛuḥ-nneɣ belli nella d arraw Ṛebbi. Dɣa, ma nella d arraw Ṛebbi, nella d lweṛtin. Lweṛtin Ṛebbi, lweṛtin, nekkni d Lmasiḥ. Tecfam ɣef lmital-nni i awen-ḥkiɣ amezwaru? Mi yi-d-inna baba, a Werdiya, d tidet telliḍ d illi? Nniɣ-as, ncallah a baba. Amek teqqareḍ ncallah? I d-inna baba. Ɛni ur tesɛiḍ ara tteḥqiq deg wul-im belli telliḍ d illi? A baba, i s-ǧawbeɣ, illa kra deg wul-iw i yeqqaren keččini d baba. Inna-yi-d, ulaḥedd ccek, d ṣṣeḥ ɛni tesɛiḍ tteḥqiq deg wul-im ɣef ddeɛwa-agi? Nniɣ-as, anɛam a baba, ssneɣ telliḍ d baba, ɣur-i tteḥqiq deg wul-iw ɣef wayagi, lḥemdullah. D tidet, ay atmaten d yessetma, ulac yiwen deg ddunit ur nebɣi ara ad yesɛu tteḥqiq belli ttwaɛfan-as ddnubat-is, akked tteḥqiq belli yesɛa amkan deg lǧennet. Tzemrem ad tesɛum tteḥqiq-agi kunwi ma tettkellem ɣef wawal Ṛebbi d wayen i d-iqqar deg-s. Ma tettamnem belli idammen n Sidna Ɛisa weḥd-s i izemren ad aɣ-iṣeffi seg ddnubat-nneɣ, nwen, ma tqeblem-t d ameslak-nwen, d Ṛṛuḥ Lqudus ara icehden s ṛṛuḥ-nwen belli tellam d arraw Ṛebbi, d lweṛtin igenni. Lḥemdullah. Win ittcukkun yeḥwaǧ yiwet tektabt isem-is Lǧawab Ṛebbi. Tella s teqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ihi kečč, a bu ccek, ddem stylo tura, kteb i nnuba Mizal Lḥeqq. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret taktabt-nni isem-is Lǧawab Ṛebbi. Lǧemɛa i d-iteddun ad nkemmel ufessel-agi, ihi. Ur ttut ara ad teḥsisem ɣef lweqt-agi, lebɛada wid ittusemman d lmumnin. Uqbel ara nsers lmizan-nneɣ, ad nehḍer ɣef wayen ara iɛejben i yilmeẓyen yettqelliben anwa d lsenɛa ara tebɛen sya ɣer zdat. Akken i tessnem, nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ur ttut ara diɣen nnuba-nneɣ tajdiṭ lḥad akkin ɣef 8:30 deg yiḍ, mačči lḥad-agi. Mazal ttɛeyyan. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ay atmaten d yessetma. Azul fell-awen.